Nunatta Katersugaasivia allagaateqarfialu maanna saqqummersitsivoq, tassa arfineq-aappaaniit oktoberip 23 tungaanut. Ukkusissiat taama taaguuteqartoq. Ukkusissaq Kalaallit Nunaanni qangali pingaartuusimavoq. Ukkusissaq amerlasuunut atorsinnaavoq soorlu kissartumut. Aqitsuuvoq qiperuminarlunili. Sequmeqqaagaluartoq angisuunik ukkusissarisoqarsinnaavoq atortukikkaluarluni. Maanna uku siullermik isiginnaalaariartigit. Tassani atortut assigiinngitsukkuutaat eqqartorneqartut ilaatigut aamma quianalaavissuupput. Siullermilli takusassavut tassaapput attakuni Nuup eqqaani saarlumi nassaarineqarsimasut. Quleeqqat, terningi, naqiteruteeraq kiartornilik. Taakku 1970-ikkut ingerlaneranni nassaajupput. Una tassaavoq qulleeraq iperalerfissalik. Taassuma nuannequtigaa Samuel Kleinschmidtip 1814-iminngaanniit 1886 tungaanut inuusimasup sanaarigamiuk. Taavalu uku tassaallutik pujortaatit aqajarui, tassa pujortaatinik takisuunut nalinginnaasunullu atugassiaasimasut, taakku Nuup Narsaani nassaajupput. Ikkutulorlerpaat eqqaassanngikkaanni maani saava tungaaniittullu aamma tassaapput taamanikkut allamik pissaqannginnamik atortuliarisarsimasaat. Siullermik qiviaqqaariartigu tunuatungaani nuisalaartoq. Taanna tassaavoq manissaat ukkusissaannaq. Unali qaninnerumaartoq tassaalluni aamma ukkusissamik sanaaq kisianni saviminermik ipulik. Una saava tungaani takusinnaavarput puiseerannguaq nassaarineqarsimavoq Kangermi Nuup aamma eqqaani. Tassa taanna ikumanikuusimasumi nassaarineqarsimagami qaava pujoralaasarpoq, tassa arsamit taninneqarsimagami. Aajuku tassaapput aqerlussanut kuisiffiit. Taava tassa taamanikkut aqerloq aatsissinnarlugu suliarisaramikku kuillugu aana atortorisimasaat tassa kuissut. Takusinnaavarsi qanoq pinnertigisoq sananeqarnera torluusannguaqarluni tungitsinissamik sumik. Taava maanna tikeriartigit eqqumiitsuliat, tamakku eqqumiitsuliat nalunngeqaagut qangalimi kalaallit eqqumiitsuliornerminni ukkusissaq atortorisarpaat. Siullermik una takusassarput taanna tassaavoq oqaluttuaq Qaatiffaarsuk tunngavigalugu qiperugaq. Tassani pineqarpoq qaanniortup nunaqqatiminit Nanuusaartumit tupatsinneqarneragooq. Taanna qiperugaavoq Peter Rosingimit 1922-mi katittunullu tunissutaasimalluni. Qiperusartoq naluneqanngeqisoq Simon Christoffersen maani qanganngortoq. Ilaannikkut angisoorsuarnik qiperusarpoq, soorlu Nuummi nalunngilarput taamaattoq Inatsisartut eqqaaniittoq. Una tassaavoq angutit marluk puisilu. Imaluunniit puisit marluk, puisillu. Taavalu una kiap qiperugasimanerpaa, kisianni tassaalluni angakkussarneq takutinniarneqartoq. Ukkusissaq qorsuk. Unalu ukkusissaq qaqortoq atorneqarsimavoq tassani. Tassa taanna tassaavoq oqalungusiartut Anton Berthelsenip 1981-imi sanasimasaa. Qiperukkat angisuut aammalu ingammik assigiinngitsut qalipaattorlugit ilaatigut allaat katerneqarsimasut, soorlu uani takuneqarsinnaavoq puigutaasaq assigiinngitsunik qalipaateqartoq. Tassa angisuujupput tamarmik, taavalu siulleq takusassarput una aamma alutornarluinnarpoq. Taanna tassaavoq Nipisa. Taavalu ungasillaarutsigu takussavarput aamma Uiloq sanianiittoq. Taanna Jens Leiphardtip, Jens Leipardtiugaluup qiperugaraa. Tassanilu Ujarak tassa imaappoq Ukkujussaq atorneqartoq Amerikami Kujallerminngaanneersuuvoq, qalipaataa aamma alutornarluinnarluni. Una aamma assigiinngitsunik qalipaatinik akuersimasoq alutornavippoq. Taanna tassaavoq Naasulivik, qiperorneqarsimalluni Marianne Skifte Jessenimit. Taanna taassuma atsersimavaa Suggunngua. Tunuatungaani aasiit taanna puigutaasaq assigiinngitsunik qalipaatilinnik akuugaq. Taavalu aana Niaqoq, tassa kiinaq, Frederik Christensen kunngip sanaarisimasaa, taannalu puigutaasaq. Kiisalu angutit marluk. Una angineq saamiatungaani canadamiut sanaaraat, taamaattumillu qalipaateqarpoq taamaattumik. Unali talerpiatungaaniittoq tassaalluni Takisuunnguaq Petersenip qiperugaa, taanna Nuup eqqaani Qeqertarsuarmi pissarsiarisimavaa ukkusassaq. Nalunnginnerpaasassat ilagaat qiperukkat tupilanik taartakkagut, tassani fantasi atorlugu ilusit assigiinngitsorpassuit sananeqarsinnaapput, soorlu aana qimmitut ilusilik kisianni kiinaa imaluunniit niaqua tassaalluni inuup niaqua saarnginnaq. Qiperugariaaseq najoqqutaralugu inuup kiap sanaarigai erniinnaq takuneqarsinnaasarput. Uku aamma ilisarnavipput, tassa Isak Jessenip qiperugai. Taassuma ilusilersuinera immikkut aamma ittuuvoq, soorlu talii takisuut. Aammali kisianni allamik periaaseqarluni sanasoqarsinnaavoq, soorlu aana Knud Petrussenip sanaava. Taassuma uumasuusuliarsui eqqumilluinnaqqissaat aamma maanna katersugaatigineqarput inunnik tamanit pigineqarlutik tamanit tamaani. Taava maanna tulliullugu takusassarput aamma assigiinngitsunik imaqarpoq. Tamaani aarrit aammalumi arferit kiisalu aamma inuit ataatsimoortut. Tassani siullermik takulaariartigu alutornartoq una arfeq. Taanna arfeq tassa Jens Leiphardtip aamma sanaarisimasaa. Taanna ateqarpoq Arfeq immami. 1994-imi sanasimasaa, qularnanngitsumik qipoqqaq. Una Kasper Skifte Maniitsormiup qiperugaa, taaguuteqarpoq Nannerineq. Tassani takuneqarsinnaalluni qimmeq nannumik saassussisoq. Taanna aamma Ukkujussamit Amerikap Kujallerminngaanneersumit sanaajuvoq. Qalipaatai alutornarluinnarlugu. Taava tulliullugu takussavarput inuup allap sanaava, taanna taaguuteqarpoq Inuunera. Emil Reimerip taanna ukkujussiarisimavaa. Ukkujussaq aamma alutornartumik qalipaatilik qorsuk sungaartorasaaq kajortortalik. Tassani inuup nammineq oqaluttuariniagaa malunnarpoq suusoq, tassa piniarnermik nuannarisaqartuuvoq. Montret kingulliit marluk takusassagut aalisarnermut tunngassuteqarput. Soorlu uani takusinnaavugut oqummersaq Eqalussuarniut. Aalisaateq soqqarmik allunaasalik, oqummersanut kuiffik, kiisalu kuiffik qullikkumik sanaaq. Siulivummi ila eqqarsarluartarsimaqaat assigiinngitsorpassuit taamaalillutik atortut. Ukkujussaq atorlugu sanasinnaasarsimavaat naggataatigullu aaku. Tassa aalisaatit oqummersat suluppagarniutit. Maanna tamakku soorlu oqartugut takuneqarsinnaapput Nunatta Katersugaasiviani oktoberip 23 tungaanut takuneqarsinnaassallutik. Taava maanna allamut nuussaagut. Tamatumuuna Erna Lyngep aasaq angalanerminit Kullorsuarmi ilanngutassiarisimasaa isiginnaassagatsigu. Sinerissami nunaqarfiit innuttaasut sullivissaannik pisaartortut amerliartorput. Kullorsuarmittaaq upernaaq innuttaasut Upernaviup Kommunianinngaanniit illuutitaarsimapput. Inuppaalussuupput maani, qassinik inoqarpa? Qassinik? 300 sinnallutik ineqarput, 350 immaqa sinnilaarlutik ineqarput. Tassa suliffissaqanngilaq. Ila. Maani una illit sullivik atilammat qatsiinnanngiut sulisigipput tassani. Tassa. Allallaataalaarpoq taanna. Taavali KNI-mi sulisit, taavali una atuarfimmi sulisit, taakku eqqaassanngikkaanni taakku annertunerusumik sulippeqarput. Tamaat. Illumi sullivik sumut atorneqarsinnaava? Illit sullivik atorneqarnerartunikkiu soorlu sanalippittat. Taava ammerivittillu. Taava uffarfiilluni eqqersiviillunilu. Malungusugunarput. Taakani ilaat. Sara Jensen Villadsen. Illut sullivittaaq upernaarli atulersimavarsi. Ilaqutariit qanoq atortarpaat? Uanga ilaqutariit atortarparput uffarfigalugu. Allamik qanoq pitseqarfiginnatsigit suli eqqersivittaaq suli aamma inerneraanngilaq. Suli aamma arnat sullivilaartut taava aamma ammersarfittut. Tamakkua aamma mersortarfittaqarput immaqa taava. Aamma nakersiartarfiuvoq, assut malugisunnaarpoq. Innammi tukumaamik saarluni nakersiartarpunga quussikkami. Tukumallu nakersiartissinnaarluni innammeeraqarluni nukangasini ilaanni ajunaartarami. Kisianni qalliga appara malugisunnaarpoq. Massakkut tappikani peqqinnissamut tunngasumik qanoq sulisoqarpa? Juummooqarpugut kisianni imaattoq ilinniarsimanngitsumik kursertartuinnarmik. Kisiannili ukiut tamaasa niviarsianik ukiut marlukkaartumik taarserneqartarluni. Maani paarlattaannaanngillat aamma niviarsiattut tamaani sygeplejerske. Kisianni illut sullivik iluaqutaavoq ilaqutariinnut? Suu, iluaqutaavoq aallullugu suli ila nammineq nuannarigaanni taakani uffartarpiatta nuannersorujussuuvoq meeqqanut pilerinartorujorujorujoru. Katerisimaarfittut aamma atortarpisiuk? Naamik suli inalluarneqannginnami suli katerisimaarfittarfiat taanna atorneqartanngilaq. Kisianni maani aana atilerpat malugisuttussaavoq taanna katerisimaartarfiat atilerpat. Ulluinnarnimi inuunermut oqilisaataavoq aana? Suu ilaanna eqqissiallannarpoq soorlu ila annamik aammallassiineq immaqa sammeerartaqaraanni ila imaaliinnarluni imeq atorneqarneq ajorami imeq kuinnanngikkallarami. Taava uffartarpat atilerami aamma malugisunnaartorujuuvoq. Tassalu Kullorsuarmi illut sullivik aggustimi Prins Henrikimit atserneqarpoq. Illut sullivik Prins Henrik. Taava maanna kingumut Kalaallit Bornholmimi aaqqissuussimaneranni takusaqaqqissaagut. Ujoqqanattalermat Kajup nalaatigut, una akisugummat Ujup ataatigut, suaqattaatileqaat, suaqattaatileqaat, sunniakalippoq, immaqa qipoqqa, immaqaluunniit, immaqaluunniit tunnulissuaq. Pilakkumaartitaasut neqinnareerpata, utaqqilaartitaasut atiinerpata, nuannaaginnaqisaa, nuannaaginnaqisaa, sunniakalippat, tunnulerujuppat, Niels Lukas Makkorsaama pissaaqarmata. Qujassutissaraarput kalittorsunnia, apeqqutissaraarput imaattoq tullia. Nukassaannassavinga, nukassaannassavinga. Qaaqu kalaaleq, kukujuk kingulleq, sunnianutaami, sunnianutaami tunnulissavaa. Kalaallit Bornholmimi peqatigiiffiat Qeqertarmiut 93 Aaqqissuussinermini kalaalerpassuarnit qallunaarpassuarnillu peqataaffigineqarpoq. Assigiinngitsunik aaqqissuussisoqarpoq, soorlu kalaallip eqqumiitsuliaanik nutaalianerusunik saqqummersitsineq, qajartorluni takutitsinerit, sissami killukkut iganeq, tivanermik takutitsineq, erinarsoqattaarneq sapaammilu naalagiarneq. Aallakaatitami akunnermi ilanngutassiininni oqaraluarpunga juunimi aaqqissuussisoqarsimasoq. Kisianni aaqqissuussineq pivoq septembarip naajartornerani. Svend Svendsenip Qeqertarmiut 93-ip siulittaasua imak aperaara. Pisut amerlasoorparujussuupput, suliarujussuusimassaaq. Taava tamanna taamatut iliortarneq takusinnaavarput soqutigineqarluartoq aammalu inuit kalaaliinnaanngitsut qallunaarpassuit aamma ornippaat. Tamanna siunissami aamma ingerlatiinnarniarpisiuk? Taamaaliorusunnaaraluaqaaq kisianni paasigatsigu suliapilorujussuusoq, taama aaqqissuinerput. Ilimaginngilara qanittukkut taamaattoqaqqinnissaa. Neriuppungali imaat, ingerlateqqikkumaarlutigu qaqugu sanerpoq. Imarami annikinnerusunik aamma suliaqarsinnaasassuusi? Taamaassagaluarpoq kisianni tapersersorneqassagutta allaninngaanniit. Tapersersuusinnaasunik amerlasuunik pissarsisinnaassagutta taamaaliorsinnaavugut. Assigiinngitsorpassuarnik ilaasoqarpoq, ilaatigut Kalaallit Nunaanninngaanniit aggertoqarluni. Erinarsoqatigiit aavaakkormiut Sjællandiminngaanniit maanngartippisut akikitsuinnaasimanavianngilaq aamma. Akikitsuinnaanngilaq kisianni qujanartumik tapiiffigineqarnikuugatta, suliffeqarfinninngaanniit, kommunininngaanniit assigiinngitsunik, fondininngaanniillu assigiinngitsunik. Tassa taamaammat ingerlatagut qujanartumik, ima iluatsilluartumik tamarmik ingerlanermata nuannaarutigisorujussuuara. Tivanermik takutitsivoq Pauline Lumholt isiginnaartunik alutorineqaqisumik. Karline Hansen, ulluni kingullerni kalaalerpassuit naapeqatigiissimapput taavalu qallunaat Kalaallit Nunaanni soqutigisaqartut fissaqatigiillutik sissami saarulligiortut, qajartortut, erinarsoqatigiillutik. Kalaaliulluni taamatut pisoqarnera qanoq misigisimanerpa? Nuanneqaaq soorlu eqqarsaatigalugu kalaallinik takuvallaarniarama. Taamani ataatsimikkaangatta ullumikkut nuanneqaaq ima igagatta maani. Soorlu ima Kalaallit Nunaanni angalaarluni imaattoq qeqertaannguamut neriarluni pisanguatik igallugit taama nuanneqateqanngilaq, taava tippiginnguit inuit isigalugit tupigusuttut tamakkuninnga takunikuunngitsut nuannertorujuuvoq. Qaarsoqaramilu. Qaarsoqarluni maani ima Bornholmi nuannertorujuuvoq soorlu Kalaallit Nunaannut pilaarluni. Taamani isumaqartarpunga maanga manneraangama soorlu Kalaallit Nunaat maanga pisimasoq. Assut malunnarpoq amerlasuut ornigarneqartoq. Aamma qallunaarparujussuit ippassarlu ullumimut takkussuupput. Isumaqarpit taamatut iliuuseqarnerit Kalaallit Nunaata ilisimaneqarnerulerneranik kinguneqarsinnaasut? Suu, taamaanngunarpoq. Taamani isumaqarpunga aamma ima soorlu massakkut qallunaat kalaallit qanoruliusia imaattorpaat. Soqutigisorujunngorpaat ukioq manna kingullerni. Aammami una Qeqertarmiut imaattortorujuugamik, qaffartittorujuugamitsigu maaniittugut kalaallit. Nuannertorujuuvoq tassa inuit sumut naapikkaanni nalunngiliuk taanna kalaallit taamaaliortussat, tassa ilaaniarpugut apersorlutik nuannertorujuuvoq. Qujanartorujuuvoq ima taamaalilluni ataatsimoorluni kalaaliulluni ilannikkut naapittarluni nuannertorujuuvoq. Aavaap erinarsoqatigiivi tusaqqissavagut qajartortunik takutitsineq isiginnaajutigalugu.